các lần trước, tức là ông Vladimir Maslov sẽ bắt đầu đầu tiên, sau đó thì sẽ đến ông František Sola. Chủ đề chính của chúng ta ngày hôm nay, ông Vladimir Maslov sẽ trả lời cho các bạn những câu hỏi đã được đặt ra và thông tin tới các bạn những cái điều mà quan trọng, những cái điều mà cần được biết đến trong thời điểm hiện tại. Я должен извиниться перед вами, потому что за систему и за то, что нам не удалось настроить видео, просто нет такой возможности. Почему-то у меня сегодня показывают видео. Но я думаю, что это не так страшно. Главное, что мы слышим друг друга. Хел. Chúng tôi xin chân thành xin lỗi các bạn về việc không thể đăng được video ngày hôm nay, tại vì có một số lỗi kỹ thuật. Nhưng mà điều quan trọng nhất là các bạn có thể nghe được là tốt rồi ạ. Xin lỗi các bạn. Итак, о чем сегодня будем говорить? Первое, вопрос первый. Сколько еще требуется финансовых средств для завершения 14-15 этапа? Людей это очень интересует. Есть под другим, я в одном вопросе, было еще несколько примерно таких же вопросов. Хил. Câu hỏi đầu tiên chúng ta sẽ xem xét ở đây thì rất nhiều người quan tâm tới, tức là cần thêm bao nhiêu tiền để mà kết thúc giai đoạn thứ 14 và giai đoạn 15. Разговор сегодня как раз и будет, и я буду немножко говорить в самом сегодняшнем вебинаре о том, как реализуется бизнес-план и план этапов проекта. Но сегодня, вот отвечая на этот вопрос, здесь я могу сказать, что фактически нужно профинансировать строительство и сертификацию, строительство трассы сертификационной. Это 23-25 километров. Часть в Объединенных Арабских Эмиратах или же в Белоруссии. Там и так может еще сложиться, но скорее всего это в Объединенных Арабских Эмиратах. Да, Хилл. Câu hỏi này cũng như là cho các bạn biết về cái kế hoạch kinh doanh cũng như là kế hoạch các giai đoạn hình thành dự án, các giai đoạn thực hiện dự án thì tôi sẽ nói thêm trong webinar ngày hôm nay. Còn để nói ngắn gọn thì về việc cần tiền để cấp vốn cho việc xây dựng hay là chứng nhận các cái tuyến đường thì ít nhất là phải chứng nhận được 23 đến 24 km đường. Một phần trong số đó thì hiện nay đang xây dựng ở các tiểu vương quốc Ả Rập Nhất, còn một phần khác thì ở Belarus. Если я слушал ответы на вопросы Юницкий, отвечал на вопросы, которые ему через его видеоблог задали, и там он не исключает возможности, потому что, скажем так, можно будет, скорее всего, все подготовлено и идет процесс в Объединенных Арабских Эмиратах, но если появится возможность, то может быть, можно будет сделать и в Беларуси. Но суть не в этом. Для того, чтобы сделать высокоскоростную в Объединенных Арабских Эмиратах, нужно в 3 раза больше финансовых средств. Вот к чему этот разговор веду. Йо. Và như ngài Inuski trong video blog của mình thì đã có nói đến cái vấn đề, tức là cần phải có thể mọi thứ, những cái điều mà sẽ các cái tuyến đường chứng nhận sẽ được thực hiện ở các tiểu vương quốc Ả Rập Nhất hoặc là có thể một phần ở tại Belarus, nhưng mà cái điều đấy thì không quan trọng, mà quan trọng là cái việc chứng nhận, xây dựng chứng nhận cho cái tuyến đường cao tốc thì nó sẽ bị đội vốn lên tới gấp 3 lần, cái điều đấy là rất là quan trọng. И таким образом, если ответить прямо на вопрос, сколько для завершения 14-15 этапа, если это будет реализация этапов, то есть реализация высокоскоростного транспорта, с его сертификация в Объединенных Арабских Эмиратах, это нужно где-то еще порядка 200 миллионов долларов. Может быть, даже больше. Để mà trả lời ngắn gọn cho cái câu hỏi đầu tiên này thì xem là cần bao nhiêu tiền để mà kết thúc giai đoạn 14, 15 là liên quan tới việc xây dựng và chứng nhận cái tuyến vận tải cao tốc ở các tiểu vương quốc Ả Rập Nhất, thì có thể đưa ra một con số ước chừng là 200 triệu đô la nữa.
Đấy là có thể còn hơn như thế nữa. Поэтому этот вопрос, вот еще по тексту я потом с вами немножко остановлюсь на этом вопросе, сколько еще средств нужно. Потому что в бизнес-плане было заложено до 100-110 миллионов на высокоскоростную трассу. Это в 2014 году была оценка такая в бизнес-плане. Но это был 2014 год, это был белорусский вариант, что это делается в Беларуси. Trong quá trình thực hiện webinar thì tôi sẽ nói cụ thể thêm về những cái điều ở trong kế hoạch kinh doanh liên quan đến cái việc này. Thì theo kế hoạch kinh doanh thì vào khoảng để mà xây dựng chứng nhận cho cái loại hình các tuyến đường vận tải cao tốc thì sẽ mất khoảng từ 100 đến 110 triệu đô. Đấy là theo thời giá ở năm 2014 và với điều kiện là thực hiện ở trên lãnh thổ của Belarus. И практически второй вопрос, как вы оцениваете сроки окончания проекта, который был начат в 2014 году и содержит 15, или содержал и содержит 15 этапов? Но это связано с ответом на первый вопрос, ведь как только средства будут, работы все могут быть проведены. Но мы еще на этом тоже остановимся. С того момента, когда средства будут, сколько нужно времени для того, чтобы все работы реализовать, вы это увидите, я там еще прокомментирую ответ на этот вопрос. Tiếp theo đến câu hỏi thứ hai là liên quan tới các cái thời gian mà kết thúc các giai đoạn. Thế thì câu hỏi này nó liên quan trực tiếp tới cái câu hỏi đầu tiên, vấn đề đầu tiên, tức là kể từ khi mà có thể cấp đủ vốn cho các cái công việc mà được lên kế hoạch thì sau đấy cũng sẽ cần một thời gian nhất định, vì trong quá trình webinar tôi sẽ nói chi tiết cụ thể hơn, bình luận chi tiết cụ thể hơn cho các bạn. На этом графике видно, что нужно раз, два, три, четыре, скажем так, четыре квартала. Это год нужен. И есть частично работы, и эти работы сделаны, поэтому нужно четыре квартала, примерно год времени. Если мы начнем в апреле этого года, то в апрель-май, или, скажем так, к середине следующего года мы закончим. При условии, что финансирование идет нормально. Trong lịch kế hoạch thực hiện dự án thì các bạn có thể thấy là những cái công việc còn lại được lên kế hoạch nó sẽ mất khoảng, theo dự kiến là mất khoảng 4 quý nữa, và với điều kiện là được cấp đủ vốn. Thì nếu mà như một phần các cái công việc đấy thì đã được thực hiện vào, bắt đầu thực hiện kể từ tháng 4 năm 2020 thì như thế thì chúng ta sẽ mất khoảng khoảng độ 1 năm nữa, tức là đến khoảng tháng 5 năm 2021 thì sẽ thực hiện xong những cái công việc đấy với điều kiện là được cấp đủ vốn. Следующий вопрос. Когда прогнозируется выход на IPO и от чего это зависит? Хороший вопрос. Дело в том, что на IPO надо выходить тогда, когда проект, ну, скажем так, уже на рынке. Можно выходить только с грузовым и городским транспортом, но лучше, если будет и высокоскоростной транспорт выведен. Поэтому выход не ранее середины следующего года. То есть от чего это зависит? Это зависит от того, насколько проект реализован и сколько уже на основании этой технологии работ осуществляется. Вот основные условия, критерии выхода по которым оценивается, как и когда выходить на IPO. Câu hỏi tiếp theo của chúng ta liên quan tới việc là khi nào thì sẽ thực hiện việc lên sàn IPO. Thì cái việc lên sàn này nó phụ thuộc rất lớn, nó sẽ có lợi nhất khi mà có thể nói là dự án đã có mặt ở trên thị trường. Tất nhiên là chúng ta cũng có thể tiến hành ra thị trường với hai loại hình thức là vận tải đô thị và vận tải hàng hóa. Nhưng mà sẽ tốt hơn nhất là có thêm cả cái vận tải cao tốc nữa. Thì
cái việc lên sàn này sẽ không sớm hơn là giữa năm sau, năm 2021. Повторю, что основным является то, что проект, который был начат, завершен, ибо под него финансирование шло, и акции как бы были залоговыми и являются собственностью кредитовавших этот проект. То есть завершенность проекта раз, и второе, наличие проектов, которые уже строятся. Một cái điều chính ở đây tức là cái điều kiện tiên quyết để mà lên sàn IPO thì tức là khi mà đã kết thúc giai đoạn thứ 15 của dự án, những cổ phiếu bảo đảm đã thuộc sở hữu của những nhà đầu tư, và điều cực kỳ quan trọng là phải có các dự án tiếp theo, dự án xây dựng cụ thể đang được tiến hành. По плану этапов мы находимся с вами на 14 этапе, который должен был начаться в августе 2017 года и закончиться в ноябре по плану. И затраты по этому этапу предполагалось 25 миллионов долларов. Это данные из официальной документации. Và hiện nay như các bạn biết thì chúng ta đang ở giai đoạn thứ 14, giai đoạn phát triển thứ 14. Thì theo kế hoạch các giai đoạn thì đáng lẽ giai đoạn này phải bắt đầu và kết thúc từ tháng 10, tháng 8 đến tháng 11 năm 2017. Và số tiền cần thiết cho giai đoạn này là 25 triệu đô, căn cứ theo tài liệu chính thức về kế hoạch kinh doanh được xây dựng từ năm 2014. И если мы посмотрим, то здесь очень четко написано в переводе, благодаря Хио, который был сделан, что продолжение 14 этап, один из подразделов, продолжение строительно-монтажных работ в экотехнопарке. Тогда не знали в 2014 году, что будет еще Объединенные Арабские Эмираты, инновационный парк. То есть здесь и в инновационном парке, и главное, это создание последнего незавершенного тестового комплекса высокоскоростной транспорт системы Skyway. Và trong tài liệu này thì đã được ghi chi tiết và rất rõ, tức là trong giai đoạn 14 này thì nội dung công việc sẽ là phải tiếp tục các hoạt động xây lắp tại Ecotechnopark ở Belarus. Khi ấy thì khi mà xây dựng cái kế hoạch các giai đoạn này thì còn lúc đấy là chưa tính tới việc là sẽ có thể xây được cái khu Skyway đổi mới ở tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Và trong giai đoạn này thì được lên kế hoạch thêm là phải tạo lập được tổ hợp thử nghiệm cuối cùng chưa được hoàn thành, tức là cái hệ thống vận tải cao tốc Skyway. На 14 этапе ведутся работы 14.3 пункт и главное, что 14.4, то есть третье, это продолжение работ с заказчиками со всего мира по адресным проектам грузовых, городских и высокоскоростных международных систем. И что самое главное, с целью предварительных контрактов и получения предзаказов, авансовых платежей по этим заказам. То есть вот цель. На 14 этапе как раз надо выходить и планировалось выходить на рынок. А год сейчас у нас 2020 и первый квартал. Закончился мы во втором квартале. Trong tài liệu này thì còn có các mục 13, 14, những cái nội dung công việc cần phải thực hiện trong giai đoạn này. Thì trong đó chúng ta nhấn mạnh tới mục thứ 14.4, tức là cần phải tiếp tục những công việc với các khách hàng trên toàn thế giới, với mục tiêu là cần phải ký kết được các hợp đồng sơ bộ, nhận đơn hàng, và điều quan trọng là có được các khoản ứng trước để trên cơ sở đó thì xây dựng lên kế hoạch để tiến ra thị trường. И самым большим, скажем так, самой основной задачей сейчас является начать строительство именно тестового участка
апробации для испытаний высокоскоростного транспорта. Частично это делается на небольших как бы расстояниях в экотехнопарке в Мариной Горке, но нужно, чтобы разогнаться, проехаться и остановиться от 20, 23, 26 километров. И это сейчас пока ориентировочно, не ориентировочно, сейчас это пока планируется и все делается для того, чтобы это осуществилось в Объединенных Арабских Эмиратах. Như chúng ta đã xem thì trong giai đoạn 14 này cái điều cực kỳ quan trọng quyết định ở đây là cần phải có được cái khu xây dựng thử nghiệm cái tuyến đường loại hình vận tải cao tốc. Thì một phần nó những cái công việc về thử nghiệm đây có thể tiến hành ở Ecotechnopark ở Belarus, nhưng mà chỗ đó thì không đủ diện tích, không đủ chiều dài cái tuyến đường để mà tăng tốc và hãm phanh, nên là cái việc xây dựng dự kiến sẽ được tiến hành theo cái tuyến đường dài ít nhất 23 đến 26 km tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Поэтому сейчас посмотрим следующий слайд. Смотрите, что здесь у нас получается. Что 15 этап. На 15 этапе он должен был начаться и закончиться тоже в 2017 году, за очень быстро. И опять-таки здесь надо было проинвестировать, или его стоимость, скажем, затрат, это тоже 25 миллионов. И это как бы условие. Но! Переведите, дальше я расскажу, иначе долгий у меня большой тезис будет. Tiếp theo, về giai đoạn thứ 15 thì theo kế hoạch kinh doanh ban đầu đã được lên dự kiến phương thời gian thời hạn thực hiện là từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2017, một thời gian khá là ngắn, với chi phí số tiền cho giai đoạn này là 25 triệu đô. Но дело в том, что этот план был составлен и ориентировался на то, что начиная с 10 этапа, то есть 10, 11, 12, 13, 14 и 15 этап, каждый этап финансируется или же затрачивается 25 миллионов. Это 6 этапов, это 150 миллионов. Таких средств не было, и поэтому, скажем так, что сейчас частично были сделаны работы со счет полученных средств, но в основном средства на строительство, их надо еще получить. Поэтому эти суммы сейчас совершенно другие. И на 14, и на 15 этапе. Понятно, да? Nhưng mà ở đây thì chúng ta cần chú ý là cái việc lên kế hoạch này được xây dựng theo kế hoạch kinh doanh từ năm 2014 và nó lên kế hoạch cụ thể là bắt đầu từ giai đoạn thứ 10, 11, 12 đến giai đoạn 15. Mỗi giai đoạn sẽ cần 25 triệu đô và tổng số là cần 150 triệu đô cho toàn bộ quá trình này phải được cấp vốn một cách đúng hạn. Và nhưng mà trên thực tế thì như các bạn biết thông tin là các giai đoạn đấy thì đều là không được cấp đủ kinh phí. Tất nhiên là một phần công việc vẫn đã được thực hiện chủ yếu, những cái công việc chủ yếu thì vẫn đã được thực hiện. Nhưng mà cái do những cái hoàn cảnh như thế thì cái kết quả nó sẽ khác đi chút so với cái kế hoạch dự kiến ban đầu. И здесь очень важно понять, что фактически, скажем так, высокоскоростной транспорт, его еще надо, этот тестовый участок построить, и эти расходы надо сделать. Но видно из плана этапов, что высокоскоростной транспорт это 7 в одном. Это 7 в одном, то есть это комплекс, который, это вы можете тут сами разобраться, я не буду ее перечитывать. Это 7 в одном, то есть это комплексный проект, это не только какой-то, значит, быстрый юнилет, а это целый комплекс, это раз. Хел. Và theo kế hoạch kinh doanh liên quan tới cái tuyến, cái loại hình vận tải cao tốc thì
thì các bạn có thể xem trong slide, tức là nó sẽ được xây dựng thành cả một tổ hợp theo có 7 nguyên tắc 7 trong 1 trong đó. Nó là một tổ hợp tổng hợp nhiều yếu tố thành phần. И фактически здесь, вот в этом пункте 15.1 этого плана, как раз и заложено, что завершение строительства испытаний и сертификации тестов высокоскоростного транспорта. Алло, алло. Слышно? Окей, да. Хорошо. Да, слышно. Супер. Я сделал новую презентацию, касается дивидендов. Хорошо, хорошо, сейчас все переводит, не мешает. Các cái thông tin như các bạn đã thấy thì việc xây dựng một tuyến đường tổng hợp như thế nó sẽ đòi hỏi có cái sự chứng nhận tương ứng, có các công việc liên quan đến việc chứng nhận cái việc hoạt động của loại hình vận tải. И если говорить, был вопрос по поводу IPO, то, скажем так, выход холдинга на фондовые рынки IPO в 2018 году, но сейчас уже 2020 год, поэтому, скорее всего, я бы добавил к 2018 три года, это мое видение, да, и это значит, что о выходе на IPO целесообразно начинать, как бы, думать и готовиться не ранее, чем вторая половина следующего года, или же 2022 год. Но, скорее всего, это во второй половине уже будет ясно. Hiểu. Và các bạn cũng sẽ được đọc trong cái tài liệu các giai đoạn phát triển tập đoàn, thì các bạn sẽ thấy là cái thời gian dự kiến IPO là được ghi là từ năm 2018. Nhưng mà vì những lý do mà như các bạn đều biết đó, thì nó làm chậm lại cái tiến trình phát triển. Và theo như ông Vladimir Maslov thì ít nhất phải cộng thêm vào cái con số 2018 này là ít nhất 3 năm nữa, thì sẽ không không sớm hơn vào nửa sau của năm 2021 thì mới có thể tiến hành IPO được. Và cái khi mà tới cái thời gian đó thì chúng ta sẽ nhìn càng gần tới thời gian đó thì chúng ta sẽ càng thấy được tình hình nó rõ. И здесь очень важно, что, естественно, с IPO связано и то, что в какой-то степени, но не обязательно выход на IPO, скажем так, является условием выплаты дивидендов, получения акционерами дивидендов. Условием получения дивидендов их можно получить и до IPO. Главным условием является наличие прибыли, которую можно распределять между, или которую можно распределить между акционерами. Hiểu. Và có một câu hỏi mà liên hệ đến cái việc IPO này mà rất nhiều người quan tâm tới, tức là cái việc cổ đông sẽ được nhận cổ tức theo số lượng cổ phiếu mà mình nắm giữ. Thì thực tế thì không nhất thiết là phải tiến ra IPO thì mới được nhận cổ tức. Quan trọng là thậm chí trước khi lên sàn IPO nhưng mà công ty hoạt động có lợi nhuận thì các cổ đông vẫn được nhận cổ tức như bình thường. А это, в свою очередь, естественно, связано с тем, сколько конкретных проектов в работе находится, по которым оплачены деньги и по которым получена прибыль. Доход и прибыль, естественно. Хел. Và như thế thì mục tiêu của chúng ta là các dự án được xây dựng cụ thể được nhận lợi nhuận từ các cái dự án như thế, chứ không phải quan tâm tới quá nhiều tới việc IPO. Что здесь очень важно и что я вам хотел здесь показать? Здесь то, важно то, что много работ выполнены, которые были должны быть в 2016-2017 году. Вот эти, значит, отмеченные работы, там решение различных вопросов там по земле, предварительных испытаний, они начаты в Минске, хотя высокоскоростной трассы пока еще нет, так? Но нет пока минус строительство опор, изготовление путевой структуры, хотя много и расчеты это все сделано и так далее. И предстоит еще дальше сделать различных работ больше.
И если, как я уже сказал, мы это начнем в апреле месяце, а апрель месяц идет, то потребуется времени 4-5 кварталов. Это значит где-то 15 от года до 15, от 12 до 15 месяцев. И еще немножко для того, чтобы сертифицировать. Да, продолжайте. А вы перевели что ли? Ага. Сейчас приведу. Như các bạn thấy ở trên cái hình. Я могу, я могу повторить, если вы. Алло. Да, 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 да. Не надо, я слышал. Давайте привожу. Như các bạn thấy ở trên slide mới này thì các bạn sẽ được thấy chi tiết về các công việc ở trong cần phải thực hiện ở trong giai đoạn xây dựng. Các bạn chú ý là cái giai đoạn ở đây thì nó không hẳn là cái giai đoạn phát triển 13, 14, 15 mà là nó chia theo cái số lượng đầu việc, công việc mà cần phải thực hiện. Thì ở cái pha thứ tư này thì các bạn có thể thấy những cái chỗ mà ông Vladimir Maslow có đánh dấu V tích, đấy là những cái công việc đã được thực hiện. Còn những cái dấu trừ tức là những công việc mà còn chưa được thực hiện. Trong đó thì như các bạn thấy là cái công việc liên quan đến xây dựng các trụ chế tạo cấu trúc dẫn đường lắp ráp chúng thì những cái này đã được có rất là nhiều tính toán được thực hiện để lên kế hoạch thiết kế xây dựng rồi, nhưng mà chưa đưa ra thực tế thôi. Thì về cơ bản thì các công việc theo kế hoạch năm 2016 thì đến tận năm tháng 4 năm 2020 chúng ta mới bắt đầu thực hiện được. Và cái việc này nó sẽ mất khoảng từ 3 đến 4 quý. Đấy, thì có thể là từ 12 đến 15 tháng để mà thực hiện xong những cái đầu công việc như vậy. То есть это нужно где-то 9-10 месяцев плюс 5 месяцев для того, чтобы осуществить всю сертификацию, окончательно фиксирование возможности использования высокоскоростного транспорта. Там очень важный момент. Хил. Và như vậy là tính, nếu mà nói chi tiết hơn thì tính riêng cái thời gian để mà xây dựng các đầu công việc, thực hiện các đầu công việc đấy thì sẽ mất khoảng 9-10 tháng, cộng thêm khoảng 5 tháng nữa để mà thực hiện xong cái việc chứng nhận hoạt động của toàn bộ cái các cái công nghệ, các cái tuyến đường thiết bị đó. Таким образом, завершение, дорогие друзья, по ответу на все эти вопросы, которые были, и по теме, которую я поднял, что нужно на 14 и 15 этапе. То есть, комментарии. Итого, первое, это для сертификации высокоскоростного транспорта уже сделан ряд подготовительных работ. Можно предполагать, что потребуется еще, как я уже сказал, 10-15 месяцев. Và tổng kết lại thì chúng tôi có thể đưa ra một cái bình luận và dự báo thời gian sắp tới như sau. Thứ nhất là về việc chứng nhận loại hình vận tải cao tốc. Thì một loạt các công việc thực hiện, các công việc chuẩn bị đã được thực hiện rồi. Nhưng mà có thể dự đoán trên cơ sở đó thì có thể dự đoán là cần thêm thời gian từ 10 tới 15 tháng nữa để mà hoàn thiện những công việc liên quan đến chứng nhận vận tải cao tốc. В основном время пойдет на вот на этот четвертый пункт, то есть в основном необходимо для строительных работ отладки высокоскоростной трассы. И самое большое время нужно на передачу, то есть сертификацию, испытания, сертификацию и передачу в эксплуатацию. Все. Về cơ bản thì ở đây chúng ta sẽ nhận thấy là thời gian chủ yếu sẽ được dành cho các hoạt động xây dựng, hiệu chỉnh tuyến đường cao tốc và đưa nó vào khai thác vận hành. Và cái điều quan trọng nhất chiếm nhiều thời gian nhất ở đây tức là liên quan đến thử nghiệm và đưa vào khai thác vận hành thực tế. И что еще следует отметить, то что пока не вдаваясь в подробности, очень важно отметить влияние, положительное влияние того, что концерн вводит Skyway Global Token и платформу с СТО на усиление инвестиционного потенциала. То есть это работает тоже для того, чтобы в принципе создать источник поступления средств для завершения этого этапа. То есть
строительство высокоскоростной сертификационной трассы и проведение всех работ для завершения проекта. Хел. Và chúng ta sẽ nhận thấy được cái sự ảnh hưởng rất là tích cực từ nền tảng token Skyway Global và cái nền tảng STO, tiến hành STO tới sự tăng cường tiềm lực của đầu tư vào dự án. Thì cái việc này nó sẽ tạo ra một nguồn lực mạnh cho việc kết thúc giai đoạn thứ 15. Значит, я не буду останавливаться на том, что здесь факторы влияющие, вы сами можете прочитать, влияние на бизнес-план и выполнение его в 2020-2021 году. Вот они здесь основные. Здесь можно еще добавить. Теперь далее. Переведите, Хим. Các bạn có thể tải cái bài thuyết trình này xuống và xem chi tiết thêm những cái liên quan đến yếu tố ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện kinh doanh có thể dự đoán được trong năm 2020-2021. Значит, я буквально несколько слов остановлюсь на свод описания еще. То, что очень важно, то есть сильные стороны. Сильные стороны – это наличие собственного производства и двух, скажем так, экотехнопарков или экотехнопарк и инновационный парк. Очень мощная, колоссальная потребность в мире в новом транспорте. Компании ERSS Holding выходят на биржу и IPO. И то, что есть платформа, блокчейн и возможность использовать механизм значит, security token offering. Chúng ta sẽ nói thêm đôi chút về cái slide này, tức là liên quan chúng ta đã thực hiện một cái phân tích SWOT, là một cái phân tích khá là phổ biến trong nghiên cứu kinh tế học. Thì ở đây về các mặt mạnh, các bạn có thể thấy là thứ nhất có khu sản xuất riêng và hai khu thử nghiệm tại Belarus và các tiểu quốc Ả Rập Thống Nhất. Và có trên thế giới đang hình thành cái nhu cầu khổng lồ về một loại hình vận tải mới, cũng như là tiếp theo mặt mạnh của chúng ta là về việc có thể đưa các công ty lên sàn IPO và xây dựng một cái nền tảng blockchain riêng có thể tiến hành STO, đưa ra những cái token security. И поэтому, естественно, смотря на проект, всегда надо учитывать и возможности, учитывать слабости и опасности, которые есть. И это все делается. И это очень важно для нас. Хил. Khi phân tích thì chúng ta ngoài việc để ý tới những cơ hội mặt mạnh thì chúng ta cũng nhìn nhận ra được cả những rủi ro điểm yếu. Cái điều đấy là rất quan trọng khi mà chúng ta lên kế hoạch sắp tới của mình. И, наконец, я хочу вам показать, что существует так называемый в бизнес-плане раздел, значит, таблица 6.3 предусматривал пессимистический сценарий проекта по годам. И он предполагал как раз, видите, в 2020 году должно было чуть-чуть как бы раньше. Хотя большинство работ выполнены, но строительство пока не произведено. Надо было начинать про строительство в 2019 году. Или не надо было, а скажем, он предполагал, что могут быть задержки. А в 2020 году основные работы, вот оно здесь, вот он 2020 год, понимаете? Это и проектирование, правда, большинство, больше много сделано. То есть здесь предполагалось, что по высокоскоростному транспорту, по высокоскоростной трассе, да, должно быть уже сделано, значит, в 2020 году трасса должна быть строиться, должна, скажем так, в 2021 году должно осуществляться строительство и, скажем так, основное оборудование поставляться после. Khi các bạn đọc cái kế hoạch kinh doanh thì ở trong đó có một mục
là cái bảng 6.3, thì trong đó có nêu về chương trình sản xuất và thực hiện các nội dung công việc dự án theo một cái kịch bản nó không tốt, kịch bản khi mà có nhiều tác động xấu. Thì trong này đã có đề cập tới cái việc là vào năm 2020 thì sẽ việc thiết kế tuyến đường cao tốc sẽ phải hoàn thành xong, và việc xây dựng cũng như là cung ứng thiết bị thì bắt đầu từ năm 2021. И, наконец, дорогие друзья, я приду к тому, пришел к тому, что хочу вам еще и, значит, как бы пояснить, как, какой свой вклад в общее дело я, или ты, кто-то там есть, или вы можете сделать. Я себе задаю вопрос, что я могу сделать, как я это буду делать, когда я это буду делать, ну, например, что я буду делать? Я привлеку новых возможных инвесторов, кому я еще никогда ничего не рассказывал. Я им расскажу, как это сделаю. Сегодня это могу сделать только по интернету, да? Отошлю какие-то материалы, там, встречусь в скайпе, проведу лицо в лицо беседу. Когда? В течение недели, например. Какой ресурс я для этого имею? Компьютер я имею. Время я тоже имею, я имею информацию, которую мне компания дает постоянно, я имею целый ряд видеофильмов, видеороликов, я могу сделать свое какое-то заключение, которое я представлю. Что мне для этого еще надо? Посижу, подумаю, и тогда я опять становлюсь, возвращаюсь сюда и говорю, что я еще сделаю для того, чтобы в общее дело мог сделать больший вклад? А, что еще могу сделать? Ну, наверное, сам подписаться на какую-то свою инвестицию, потому что это тоже мой проект. Хел. Và tiếp theo thì có một cái logic mà chúng ta sẽ nhắc lại, tức là cái logic để mà chúng ta có thể tiến hành các hành động của mình, lên kế hoạch hoạt động của mình. Thì đầu tiên xuất phát từ cái việc là chúng ta đặt câu hỏi cho mình là chúng ta có thể đóng góp gì vào công việc chung. Đóng góp điều gì và như thế nào, khi nào, và chúng ta có câu hỏi số 4, số 5, nguồn lực như thế nào đó. Thì ví dụ ở trong trường hợp này thì điều gì chúng ta có thể đóng góp được, tức là thu hút đầu tư vào dự án để thực hiện các công việc chung, thu hút những nhà đầu tư mà chúng ta còn chưa giới thiệu cho họ về dự án bằng cách như thế nào. Thì chúng ta hiện nay thì chúng ta chỉ có thể làm việc qua internet, và khi nào thì ví dụ trong thời gian một tuần chẳng hạn. Về câu hỏi số 4 thì chúng ta có nguồn lực nào để thực hiện những cái điều trên, thì chúng ta có máy tính, có kết nối mạng, có thời gian, cũng như là có rất nhiều thông tin liên tục được công ty cung cấp từ video, bài báo, bài thuyết trình. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ suy nghĩ xem là làm như thế nào để cần thêm điều gì thêm nữa để thực hiện những cái điều trên. И я рекомендую этим пользоваться не только в том, о чем мы сейчас говорим, но это и в своей личной жизни. То есть это колесо вопросов, которые всегда пригодятся для того, чтобы удачно что-то сделать. И я на этом, дорогие друзья, с вами заканчиваю встречу в своем формате, передаю сейчас слово коллеге Франтишеку Солару. Вот, и желаю вам хорошего здоровья, противостояния всей этой пандемии и короне, и самое главное, чтобы были здоровы вы и ваши близкие. И пожелаю еще раз вместе с вами, все, кто вы здесь сегодня были, остались сейчас пока еще в чате, Анатолию Эдуардовичу Юницкому, генеральному конструктору, автору этой идеи, этого проекта, большого здоровья и успехов. Спасибо. Và logic ở trong slide vừa nãy thì các bạn không chỉ là dành cho đối với dự án của chúng ta, mà cái logic đặt câu hỏi để thực hiện lên kế hoạch hành động như thế thì nó sẽ giúp cho các bạn trong nhiều việc khác nữa. Sau đây thì tôi sẽ xin nhường phần thuyết trình lại cho ông Francisco Sola. Chúc tất cả các bạn sức khỏe, chúc mọi điều tốt lành và chúc các bạn vượt qua thành công giai đoạn khủng hoảng liên quan đến dịch Corona này, và xin
gửi lời chúc mừng sinh nhật tới ngài Anatoly Livinsky, tổng công trí sư của chúng ta. Xin chào các bạn. И большое спасибо переводчику. Спасибо, Кима. Дякую Владимиру за презентацию и за переклад. Добрый день, шеи, уважаемые приятели из Вьетнама. Рад вас видим опять здесь. А витам вас на тилети презентации днеска. Xin chào các bạn. Xin chào tất cả các bạn. Chúng tôi rất cảm ơn ngài Vladimir Vaslov và anh Hiếu đã diễn dịch cho cái buổi ngày hôm nay, và cũng như là chúng ta vẫn chúc lời sinh nhật tới ngài tổng công sinh sư của chúng ta. Và tôi cũng rất là vui mừng được gặp lại các bạn ở tại đây. Já jsem dnes připravil prezentaci, která se týká o dividendoch. Protože veľa lidí se mě ptá, jak budou dividendy, jak se počítají dividendy, co s dividendami. Tak já jsem připravil pro vás prezentaci, kterou chci teď odprezentovat, abyste i vy věděli, jak je uspořádání celého holdingu a jak ty dividendy budou placeny. Jo? Trong ngày hôm nay thì tôi, bởi vì có nhiều người quan tâm hỏi đến về cái cổ phiếu, về cổ phần, về cổ tức ấy, là cái nguyên lý của như thế nào, thì hôm nay tôi sẽ trình bày về vấn đề này, là nó sẽ là như thế nào và tại sao và ở đâu, vân vân. Trước khi mà có začneme moji prezentaci, já bych vás chtěl upozornit na dva dokumenty společnosti. Tôi muốn nhắc các bạn đến hai cái tài liệu quan trọng nhất của tập đoàn. První dokument, který si můžete stáhnout z vašich kabinetů, to je Business Plan of Investment Project. Trong hai tài liệu ấy thì các bạn, trong hai tài liệu mà tôi muốn nói đến ấy, thì các bạn có thể tải về từ cái trang cá nhân của mình. Từ trang cá nhân của mình ấy, thì cái phần cái business plan ấy là các bạn có thể có được đấy ạ. Já vám představím jednu tabulku z týhletí, z business planu, je to estimated financial statement. Vladimír vám představil taky negativní jeden, respektive ten negativnější. Já bych vás chtěl upozornit, že kdyby všechno išlo tak, jak mělo jít, podívejte se sem na vyplácení dividend, kolik dividend v milionech, kolik dividend se počítá na vyplacení v přímém vztahu k zisku. Tu je na horním řádku je zisk společnosti za roky a tu je vyplácení dividend. Jo? Các bạn có thể nhìn thấy trên bảng ấy, tức là ngài Vladimir cũng có nói về cái trường hợp mà gọi là trường hợp bí quan ấy. Đấy, chứ còn mà ở đây thì chúng ta có thể nhìn được cái khả năng mà theo chương trình, nếu như mà theo đúng theo cái chương trình ấy, thì bạn có thể nhìn thấy là cái vạch ra theo trước là cái số tiền lãi của tập đoàn tháng 5 vào tháng 5, đấy là số tiền lãi. Rồi cái phần ở dưới ấy, là cái phần ở đấy, cái phần ông đang chỉ đấy là phần cái tiền mà phải trả cổ tức ấy. Đấy là trong trường hợp của là trường hợp tốt mà có thể có. Samozřejmě, jak už Vladimír říkal, že ten projekt se posunul z optimálních příčin, o kterých víme, o 2 roky. Ale tu můžete vidět v tomto business plánu, který byl sestaven ještě v roce 2014, že s výplatou dividend se počítá. Jo? Thế này, cái chương trình này á, là thường ra là tập đoàn đã lập ra từ những trước năm 2014.
Thì có nghĩa là tập đoàn cũng đã tính đến những cái khả năng là để tính là trả cái tiền cổ tức rồi. Nhưng mà tuy nhiên là như ngài Vladimir đã nói đề cập trên ấy, thì cái việc trong quá trình thực hiện thì gặp những cái vấn đề nó khó khăn nhất định, cho nên là có những chuyện nó bởi vì những cái lý do ABC và không thể tập đoàn không thể đi theo đúng lộ trình được, cho nên là có thể bị hoãn lại. Nhưng mà tất nhiên là như các bạn biết là các vấn đề về cổ tức là tập đoàn đã tính được trước rồi. Ale tá tabuľka je optimistický scenáriu, optimistické. Máme samozrejme tabuľku i pesimistického scénáře, ale i v tej tabuľce pesimistickém scénáři sa počíta s vyplácením dividend. Jo? Là chúng ta nhìn thấy một cái kịch bản lạc quan, thì là đã có là sẽ có những cái quy trình là bao giờ giả cổ tức vào những năm nào, phần nào, bao nhiêu. Nhưng mà chúng ta với tập đoàn chúng ta cũng đã đặt ra được một cái kịch bản gọi là kịch bản bi quan, tức kịch bản xấu ấy. Thì cái trong kịch bản đấy cũng đã có những tính đến khả năng, tức là cái cổ tức sẽ diễn ra là như thế nào. A druhý dokument, oficiálny dokument spoločnosti je Private Placement Memorandum Skyway Project, kde sa píše, že materská spoločnosť GTI, Global Transport Investment, ktorá vlastní tolik a tolik akcií spoločnosti, vyplatí minimálne 20% dividend každý rok. Jo? Một cái tài liệu thứ hai nó gọi là Private Placement Memorandum của Skyway Project. Thì ở trong cái phần đấy mà chỗ cái phần bôi vàng ấy, như các bạn nhìn thấy, tức là cái công ty GTI đã có nắm bao nhiêu cổ phần ở bao nhiêu cổ phần, đó là bao nhiêu cổ phiếu ở trong cái holding. Và các bạn nhìn thấy là cái phần mà chia làm cổ tức ấy thì là đã tính đến là 20% trong cái lãi của cái của phần GTI đấy. A tyhle ti dva dokumenty máte vo svojich osobitných kabinetech a môžete si ich stáhnuť do počítače. Hai cái tài liệu này ấy, là các bạn có thể tự tải về máy của mình ở trong cái trang cá nhân của mình, các bạn có thể xem để mà kiểm tra lại. No teď se pojďme podívat, jak je to vlastně s těmi dividendami, jak je uspořádání holdingu společnosti, jak je systém udělán na vyplácení dividend. Jo? Và tiếp sau đây là ông Frank sẽ nói về cái việc mà các cái cổ tức sẽ được sử dụng như thế nào, sẽ được chia như thế nào. Mnoho lidí, mnoho akcionářů, mnoho investorů se ptá, jak je vypočítán, jak je sčítán ten zisk. No samozřejmě, zisk je rozdíl mezi celkovými příjmami společnosti a celkovými výdavkami společnosti. Jo? Rất là nhiều người hỏi là cái phần lãi là như thế nào. Các nhà đầu tư ấy bao giờ cũng hỏi về cái về cổ tức và lãi thế thôi. Thì tất nhiên là lãi thì phải là cái phần chênh lệch giữa cái hai khoản, một là khoản thu nhập và hai là cái khoản chi tiêu, thì nó sẽ ra cái phần lãi. No a samozřejmě, jak jsem vám ukazoval ten podnikatelský plán výstavby jako technoparku a certifikace technologie podle jednotlivých etap skupiny společnosti, jsou výdavky v každé etapě určení. To znamená, že když teď mluvíme, že startupová fáze má 15 etap, každá etapa má přesně stanovený příjmy i výdavky. Jo? Nhưng mà trong cái chương trình của cái doanh nghiệp ấy, chương trình kinh doanh, thì như các bạn thấy là có từng từ cái từng phần đoạn một, tức là từ các cái giai đoạn, từ giai đoạn số 1 cho đến giai đoạn 15, mỗi một giai đoạn là có một cái đặc thù công việc của mình, và mỗi một giai đoạn thì đều có những cái phần phần thu và phần chi.
Đó thì các bạn đã từng nhìn thấy rồi đấy. Aj podľa posledných slov pána Junického z video bylo udelané minulý týden, pán Junický řekl, že projekt se aktivně rozvíja a na rozvoj projektu zatím nemá nějaký vplyv tato situace s koronavírusem. Všechno jede podle plánu a dokonce se utrácají menší zdroje, jak byly naplánovány na jednotlivé úlohy. No ale samozřejmě zatím zisk nepřináší. Như hôm vừa rồi ấy, là trong một cái video mà có phỏng vấn nói chuyện với ngài tổng công trình sư Unitsky, thì trong có ngài có nói là trong thời gian hiện tại là cái chương trình của tập đoàn vẫn cứ tiếp tục chạy, quá trình ảnh hưởng của cái virus vừa rồi là hoàn toàn là không ảnh hưởng gì đến cái công việc của tập đoàn. Những cái công việc, cái kế hoạch nó vẫn cứ đi theo đúng lộ trình, nên là không bị ảnh hưởng đâu. Ale i podľa slov pána Junického, náhle tá nová dopravná technológie spoločnosti Skyway bude velice zisková a tento zisk sa bude zvyšovať každým jedným adresným projektem, ktorý začneme delať. Ale konkrétne údaje teďkom, no ešte sa nemôžu uvádzať. Jo? Ngài cũng nói rằng là cái công việc của chúng ta đấy là hoàn toàn là có lãi, và cái lãi nó sẽ tăng theo từng giai đoạn, kể từ khi mà bắt đầu càng nhiều các dự án thì là cái lãi nó càng tăng. Thì tuy nhiên là hiện nay thì chưa chưa có cái chưa thể có một con số cụ thể nào để có thể đưa ra được. Celkový zisk společnosti se bude tvořit jako celkový výsledek činnosti společnosti, která vlastní technologii, čiže Global Transport Investment. Jo? Vậy cái lãi này á là tổng toàn bộ lãi là do của cái tổng công ty, tức là cái Global Transform Investment đấy, cái tổng công ty sẽ là tính cái lãi ra. Kto sú ti vlastníci kapitálu? No, vlastníci kapitálu sme všichni tí klienti, investoři, kteří máme akcie společnosti. A to znamená, že ten zisk, který zostane k dispozici, se bude rozdělovat i mezi nás na základě rozdělení dividend. I samozřejmě bude určitá částka každým rokem daná na rozvoj společnosti, na další rozvoj společnosti. Jo? Các cái chủ của các cái chủ sở hữu của các cái nguồn nguồn vốn ấy, tức là các cái người mà gọi là cổ đông của công ty thì sẽ được chia theo cái lượng cổ phiếu, cái lượng cổ phần mà được tham gia vào. Nên là và trong đó ấy, thì các cái nguồn lợi, các cái cổ tức bắt đầu mới chia ra cho đều cho các công ty và cho các cái nhóm, cho các những người cá nhân mà đã có tham gia, gọi là chủ sở hữu. Các cái cổ đông của công ty sẽ chia theo cái lượng cổ phiếu của mình hay là cổ phần của mình. Samozrejme, v holdingu sú spoločnosti, ktoré sa zaoberajú jednak výrobnými procesmi a zaoberajú sa obchodnými činnosťami, ktoré zabezpečujú realizáciu tohto projektu počas výstavby a prevádzky tratí zabezpečujú tieto procesy. Jo? Hiển nhiên là tham gia vào trong cái tập đoàn ấy thì là có rất là nhiều công ty, có nhiều hãng cũng cùng vào. Thế như là các cái hãng mà chuyên về sản xuất, có những hãng thì chuyên về thương mại và có những hãng thì lại đảm bảo về việc thực hiện cái dự án. Và lúc đấy phải chia ra các cái nguồn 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 lợi lợi nhuận đấy, dành cho các cái công ty tham gia đấy. Okrem toho víme, že v holdingu vznikli tri
Cežské společnosti, a to Eurasia Rail Skyway System Holding, Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Tyhle tři společnosti nemají hospodářskou činnost, jejich činnost je obmedzená toľko jenom na evidenci akcionářů a vedení vnitřního registra akcionářů společnosti a vyplácení dividend. Jo? Như chúng ta đã thấy thì cái tập đoàn chúng ta là có ba cái hãng là RSSH tức là Eurasian Railway System Holding 1 và 2 và 3. Thì tất nhiên là các ba công ty này ấy, là nó không có cái chức năng để mà hoạt động gì cả, mà thực ra là họ đấy, các công ty này chỉ có nhiệm vụ tức là đăng ký để các hoạt động, các cái để mà tính các cổ tức ra cho các cái cổ đông thôi, chứ không có nhiệm vụ hoạt động về kinh doanh hay là hoạt động về sản xuất gì cả. Samozřejmě tyhle tři sestřené organizace mají obmedzený počet zaměstnanců, iba několik osob, aby se znížily vnitřní výdavky. Materskou společností holdingu je společnost, která vlastní technologii. Tato společnost se nazývá Global Transport Investment GTE. Tahle ta společnost je vlastníkem technologií Skyway. Jo? Có nghĩa là ba cái công ty gọi là ba công ty RSSH ấy, 1, 2, 3 thì là không có một cái không phải là cái chủ sở hữu của cái công nghệ, mà chủ yếu là gì? Ba cái đấy giống như là ba công ty dùng để quản lý. Đó, và có thể giảm được rất nhiều các cái những nhân lực ở trong hoạt động trong lĩnh vực trong khâu quản lý. Còn cái người mà nắm về công nghệ ấy, chính là cái công ty Grand GTI, tức là Global Transport Investment. Đấy là người mà nắm, chủ yếu là người nắm về công nghệ, tức là chủ sở hữu công nghệ. Jak jsem říkal, tahle ta společnost GTI, Global Transport Investment, je mateřskou společností, zakladatelskou společností a všechny společnosti a rozděluje zisk ve formě dividend všetkým dcerským společnostiam v súlade s přijatými podmínkami. A jak jsem říkal, ty dcerské společnosti jsou Eurasia Rail Skyway System Holding, Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Như tôi nhắc lại ấy, là công ty mẹ tức là công ty GTI, công ty Global Transport Eastman, là công ty mẹ, là công ty gọi là nắm chủ quyền về hết tất cả, để sở hữu về công nghệ là cái người công ty, là cái công ty quản lý từ cấp cấp trên. Còn các công ty con ấy thì là ERSSH ấy, 1, 2, 3 các công ty con. Và cái cuối cùng là gì? Khi hoạt động ra có lãi thì bắt đầu chia hết cho tất cả những các công ty cùng tham gia và các cổ đông cùng tham gia, cùng chia đều. Samozřejmě, že společnosti holdingu existují majoritní akcionáři i minoritní akcionáři. Čiže většinoví akcionáři a menšinoví akcionáři. Jo? Tất nhiên là ở trong cái tập đoàn ấy, hay là mọi công ty đều có chia ra hai phần, tức là một bên cổ đông lớn và phần của cổ đông nhỏ, tức là người mà nắm phần lớn, tức là trên trên quá bán ấy, là và một các cổ đông là chiếm phần nhỏ. Většinový, ten majoritní akcionář, to je člověk, který, to je akcionář, který zvyčajně vlastní minimálně 10% akcí společnosti. Jo? Các cổ đông lớn ấy, tức là majority shareholder, tức là các cổ đông lớn thì
thường ấy là phải nắm ít nhất là 10% cổ phần của công ty. A v holdingu společnosti SkyWay majoritním akcionářem materské společnosti, to znamená majoritním akcionářem Global Transport Investment, je právnická osoba, společnost, která patří pánovi Judickému. Jo? Và ở trong trường hợp ở đây ấy, thì cái người mà nắm cái phần lớn cái sở hữu của công ty của GTI chính là một cái pháp nhân, một công ty gọi là pháp nhân của ngài Unitsky, đấy là cái công ty mà chiếm phần lớn về cái sở hữu của tập đoàn GTI này. Chứ to je společnost Unitsky, ale pan Unitsky jako fyzická osoba nemá akcie společnosti. Jo? Và ở trong này ấy, thì có thể nói là về cái cá nhân của ngài Unitsky thì không nắm giữ một gì cả đâu, mà cái là của pháp nhân cơ, còn cá nhân thì không. Na dalšími majoritními akcionářmi tyhletí mateřské společnosti Global Transport Investment jsou tyhletí tři dcerské společnosti, jak se mluví, které vlastně privilegované akce Global Transport Investment společnosti. Jo? Và tiếp sau trong cái hãng Sky ấy, thì tiếp theo ngoài cái công ty GTI là của ngài chủ tịch thì tiếp theo là có ba công ty con nữa, là ba công ty RSS 1 và 2 và 3 thì nắm các cái cổ phần của công ty, đấy là các gọi là các cổ đông lớn đó. To znamená, že máme hlavní mateřskou společnost Global Transport Investment. Global Transport Investment má tři společnosti, které jsou majoritní. Eurasia Rail Skyway System Holding a Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a Eurasia Rail Skyway System Holding 3. A Global Transport Investment přesunul příslušné množství privilegovaných akcí do tyhletí třech dcerských společností a tyhletí akcie se staly kmeňovými akciemi Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a 3. Jo? Như vậy chúng ta nhìn thấy đây là trên là tổng là công ty gọi là GTI. Bắt đầu GTI là dưới có ba công ty con. Ba công ty con là RSSH 1, RSSH 2, RSSH 3, đây là ba công ty con. Ba công ty con này là được công ty ở trên GTI đổ các cổ phần xuống cho cái các công ty con này, và công ty con này bắt đầu chia các cái nắm các lượng các cái cổ phần và bắt đầu mới lại để phải chia các cổ tức cho các cổ đông nữa. A my jako investoři dostáváme teďkom už z tyhletí poslední Eurasia Rail Skyway System Holding 3 podíly akcie odsud. A takisto bude zabezpečeno i vyplacení dividend, když schválené dividendy pojdou z Global Transport Investment do těchto jednotlivých dcerských společností podle toho, kolik akcí bylo sem přesunuto. Jo? Như vậy thì các bạn có thể là mường tượng ra được rồi, đúng không? Cái tổng công ty, tức là GTI, bắt đầu khi làm ăn có lãi, thì bắt đầu các cái lãi bắt đầu mới chia về các cổ tức, các cái lợi tức về cho các công ty con, là số 1, 2, 3 và các công ty con 1, 2, 3 thì có bao nhiêu cái người mà cổ đông nắm bao nhiêu cổ phần bao của trong cái các công ty đó, bắt đầu với chia cái lợi nhuận, chia các cái cổ tức ở từ trong đấy ra, tức là từ bổ trên bổ xuống theo một cái rất là đúng đắn luôn. Chỉ là dividendy z Global Transport Investment se přesunou do
tihleti troch spoločností a tihleti dividendy sú pro tihleti spoločnosti příjmom. To znamená, že příjem pro tihleti spoločnosti sú vlastne dividendy z Global Transport Investment. Od týchto příjmov sa odpočíva samozrejme ich náklad. Tam pracují 2-3 lidi v týchto společnostech, čiže oni přijmou dividendy, pak se odpočítá náklad na týchto pracující, který jsi tam, a ostatok dividendů se přesune k nám akcionářům. Jo? Như vậy thì có nghĩa là cái tiền mà từ cái tổng công ty từ như trên bắt đầu là nhận được cái lãi, bắt đầu mình chia về cho các công ty con. Các công ty con bắt đầu lại tính các cái chi phí của mình, đấy, các chi phí phần đầu ra đầu vào, và cuối cùng là chia cái phần cái lợi nhuận, tức là phần cổ tức cho các cổ đông. Mà bởi vì chúng ta mỗi có một cổ đông ấy, thì theo từng giai đoạn chúng ta có thể là có những người là nắm cái cổ tức cổ phần ở trong cái công ty 1, có thể là người thì làm nằm trong công ty 2, có thì hiện nay thì đang chúng ta là đang mua để ở cái cổ phần ở trong cái giai đoạn của công ty 3 đấy. Thì cái người nào ở công ty nào thì sẽ được chia ở từ chỗ phần đấy ra, từ phân bổ từ trên xuống. To znamená, že tak se vytváří profit, zisk. To znamená, že Global Transport Investment přesune sem dividendy, to sú příjmom týchto spoločností, odečtou sa interné výdavky a z toho vznikne profit, čiže čisté dividendy, ktoré sa vyplatí nám, akcionářům, podľa toho samozrejme, kolik akcií my vlastníme. Jo? Thế thì là một cách quan tính rất là đơn giản thôi. Thế là từ cái số cái thu nhập và đầu vào xong rồi trừ ra chi phí thì cuối cùng ra thành cái profit, tức là cái lợi nhuận. Mỗi các cái công ty của 1, 2, 3 ấy bắt đầu tính ra và chia ra theo cái chia cho các cổ đông theo cái lượng theo lượng cổ phiếu hay lượng cổ phần của mình, cổ phần gốc của mình mà đang nắm giữ, thì cứ chia chia theo cái lượng cổ phần thôi hoặc là cổ phiếu ấy. Čiže aby som to zhrnul ešte jednou, privilegované akcie Global Transport Investment sa přesunuli do týchto třech společností, kde sa stali kmeňovými akciami týchto společností, a my vlastne vlastníme týchto kmenové akcie třích majoritných společností Global Transport Investment. Và tôi cũng nhắc lại thêm một lần cuối cùng ấy, là cái cách chia lãi là như thế nào, cách chia lợi tức cổ tức là như thế nào. Nên là trên chỗ GTI là công ty mẹ, khi mà đã có một cái lợi nhuận từ các cái dự án bắt đầu mới bổ về chia cho các công ty con. Và từ các công ty con này bắt đầu mới cũng tính ra từ cái đầu ra đầu vào, và sau đấy lại chia cho cái lợi nhuận ròng, bắt đầu là chia các cổ tức cho các cổ đông tùy theo cái số lượng cổ phiếu hay là cổ phần của mình nắm giữ. Čiže v podstate všechno probíhá velice jednoducho. Co teď děláme? No teď úverujeme projekt a získáváme od společnosti záložné právo ve forme akcií společnosti. Investujeme do něj, do této společnosti naše prostředky, dáváme k užívání naše peníze a samozřejmě ty naše prostředky, ty naše peníze pracují v společnosti, umožňují společnosti fungovat, rozvíjet se a postupně kalkulovat aj zisk. Jo? Có nghĩa rằng là mọi việc nó cũng chạy một cách rất là đơn giản. Khi mà chúng ta đã đầu tư vào cho cái dự án này, thì có nghĩa là chúng ta có một cái quyền, có một quyền lợi nhất định, tức là chúng ta có quyền là nhận được cái cổ phần của công ty, và
khi mà cái tiền của chúng ta ấy mà đưa vào ấy thì bắt đầu là nó sẽ kiếm ra, chạy ra thành lợi nhuận, và cuối cùng cái lợi nhuận sẽ đưa về tập đoàn, và tập đoàn đưa về sẽ trả lại cho chúng ta là theo hình thức cổ tức. Já jsem vám říkal v úvodě prezentace, že my jako investoři máme zabezpečené výplaty minimálně 20% ze zisku. Ale efektivné procento vyplácání dividend představuje přibližně 25 až 50% z čistého zisku společnosti. A samozřejmě výška dividend může být z roka na rok odlišná. Như tôi nói ấy, thì trước đây thì cái phần mà chia lợi lợi tức ấy là thường là phần thường là chia thường là 20%. Nhưng mà hiện nay ấy, là cái khả năng có thể là chia đến là 25 đến 50% từ cái lợi nhuận ròng của công ty. Đấy, và có thể là từ hàng năm ấy sẽ mỗi năm này sang năm khác là cũng có thể có sự thay đổi, chứ không phải năm nào cũng như năm nào, tùy theo cái công việc, tùy theo cái sự tiến độ của công ty. Theo skrátky příklad. Samozřejmě je velice velice důležité vědět jednu věc, že teoreticky by společnost Skyway mohla vyplácat aj 100% dividend, 100% zisku rozdělit mezi akcionáři. Ak si všimneme, co říkal pan Junický, že teďkom, v tuhle tu dobu, my máme náskok před naší konkurenci minimálně 10 let z technologií Skyway. A když my chceme udržet tento náskok, tak musíme samozřejmě stále rozvíjat nové druhy dopravných systémů. A to je potřeba, aby se ze zisku každý rok odložili nějaké peníze na rozvoj společnosti, aby jsme ten náskok před konkurencí udrželi. Jo? Cái này cũng có thể là cái khả năng là tập đoàn cũng có thể là trả kể cả 100% lợi nhuận. Lợi nhuận có thể giảm 100% về làm chia làm cổ tức. Nhưng mà chúng ta có thể biết rằng cái tập đoàn chúng ta mặc dù là đã chạy trước các cái đối thủ cạnh tranh với cái công nghệ hiện nay ấy, là chạy trước được ít nhất là 10 năm. Nhưng mà nếu mà chúng ta mà chỉ còn đứng lại là các cái công ty khác sẽ đuổi kịp. Mà chính vì vậy cho nên là nếu mà chúng ta không đầu tư vào, không ngừng để mà cải tiến thì chúng ta sẽ cũng dần sẽ bị đuổi kịp và sẽ bị lạc hậu. Chính vì vậy mà không thể tính cái khả năng tức là chia ra 100% mấy lấy 100% đi là đi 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 sử dụng hết, mà sẽ phải sử dụng cái phần còn lại để làm gì? Chúng ta lại tập đoàn lại cho vào để nghiên cứu về công nghệ, cải tiến công nghệ và để mà chạy trước trong các cái cuộc đua này. Jak jsem už říkal, dividendy pak se rozdělí mezi akcionáři v závislosti od toho, kolik akcí kteří akcionář vlastní. Takže proto my říkáme, že teď je čas na to, aby u lidí, u vás, u našich partnerů, investorů, klientů byly co nejvíce akcí. Jo? Như tôi đã nói thì cái cổ tức đã được chia ra từ cái lợi nhuận ròng và sẽ chia ra theo cái số lượng cái cổ phiếu hoặc là cổ phần mà của cái người cổ đông đang nắm. Và chính vì vậy thì tôi cũng mong tức là càng chúng ta, tức là tất cả mọi người chúng ta đều mong được có được sớm có được nhiều các cái cổ phần nắm được càng nhiều càng sớm thì càng tốt. Jak jsem říkal, výška dividend pro kmenové akcie se vypočítá podle vzorce. Tohle to je zisk na rozdělení, profit for distribution. Odčítá se od toho suma dividend na privilegované akce. To se pak vydělí
počtom všech kmeňových akcií a tak získame dividendu na jednu akciu. To znamená, že tu získame kolik dolárů alebo kolik centů půjde na jednu akciu. Jo? Ở đây có một cái con tính, tức là sẽ có cái lợi nhuận cho cái phần mà chia ra đấy. Nó sẽ chia ra các cái phần cái cổ phần, cái lợi nhuận chia ra cho các cái cổ phần gọi là ordinary. Bắt đầu chia ra thì bắt đầu cuối cùng là chia ra được cái lợi, cái số phần lợi nhuận, bắt đầu chia ra theo cái lượng của cổ phần và cuối cùng là chia ra được ấy, thì ra thì cuối cùng đấy là sẽ mỗi một cái cổ phần là sẽ được bao nhiêu tiền, bao nhiêu đô đấy, là lúc đấy bắt đầu rồi mới nhân lên. Pojďme se podívat konkrétně, jak to funguje. Hãy xem nhé, bắt đầu là sẽ ví dụ cái chia là như thế. Máme tu společnost Megafon. Společnost Megafon má v portfoliu 620 milionů akcí. A podle výsledků prvních 9 měsíců roku 2016 společnost vyčlenila 14,9 miliard rublů na výplatu dividend. To znamená, když 14 miliard rublů se vydělí počtom akcí, tak na jednu akci připadá 24,19 rubla. Jo? Đây là một cái ví dụ như là cái hãng gọi là Megaphone ấy, là họ có 620 triệu cổ phần, hay là 620 triệu cổ phiếu. Theo kết quả của những cái tháng đầu tiên của năm 2016 thì bắt đầu chia ra được là có 14 tỷ 997 triệu 800 ngàn rúp để mà chia ra cổ tức, thì có nghĩa là cuối cùng là gì, họ chia ra được mỗi một cổ phần, một cổ phiếu là được 24,19 rúp. To znamená, že společnost Megafon vydělila na dividendy celkově 14,9 miliard rublů. Všechny akcie jsou 620 milionů akcí. Když se to vydělí, tak na jednu akci připadá 24,19 rublů. A například Ivanov, jo, přelož. Như các bạn ấy thấy là cái công ty Megaphone vừa rồi ấy, là họ lấy ra 14 tỷ 9, gần 15 tỷ để mà chia ra làm cổ tức. Và chia mỗi một cổ phiếu ấy, là được 24 rúp. Thế còn trong một cái gia đình nào của gia đình Ivanov ở đây thì sẽ có bao nhiêu? Například Teo má 250 akcí týhletí společnosti Megafon, tak 250 krát 24,19, tak Teovi se připíše 6047 rublů, se mu přidělí dividend. Teo? Đây một ví dụ như là anh Theo là có được 250 cổ phiếu của công ty Megafon và chia ra mà mỗi nhân lên được 24,19 rúp ấy, thì tổng cộng là anh ấy được chia 6.047 rúp là tiền cổ tức của cái của công ty Megaphone được chia cho. Z dividend, které se připsali Teovi, samozřejmě musí společnost zaplatit daň z příjmu fyzických osob, co v Rusku znamená 786 rublů. A to se převede na daňový úřad
a Ivanovi, respektíve Teovi, se vyplatí na jeho účet v bance 5261 rublů. Teo? Tính là như này, này khi mà anh Thế chẳng hạn mà nhận được là 6.047 rúp thì vào sau cái tính là phải đâu phải chia còn cái phần thuế nữa. Đấy, thuế mà đưa vào như thuế cho các cái sở thuế đưa vào nhà nước và thuế hết là 678 rúp và cuối cùng ấy được nhận vào tay là 5.261 rúp là được nhận vào vào trong tay luôn. To znamená, že pri vyplácení dividend je samotná spoločnosť KIV platiteľom dane a odvedie daň štátu. Ne ten, ne my investori, ale KIV musí odvést z dividend daň. Jo? Nghĩa rằng là ở trong trường hợp này, các cái cổ tức ấy là do hãng bên Skyway là trả thuế cho nhà nước chứ không phải là các cổ đông đi trả thuế. Thì to znamená, že například v Rusku je daň 13% podle ruského daňového zákona z příjmu fyzických osob, tuhle tu daň odvede společnosť a nám posílá na náš bankový účet čisté dividendy. Có nghĩa rằng là ví dụ như ở bên nước Nga ấy mà thuế là 13% theo thuế 13% cho thu nhập cá nhân thì sau khi mà cái cổ đông nhận được cổ tức thì lập tức là sẽ bị trừ tiền thuế và còn cái phần lãi ròng lúc đấy sẽ gửi cho các cổ đông vào các tài khoản của ngân hàng. To znamená, že od nás jako investorů společnost bude vyžadovat toľko len číslo našho účtu v bance. Nic jiného. Thì công ty hoàn toàn không yêu cầu các cổ đông phải làm một cái gì hết, chỉ đăng ký vào, chứ không phải làm một cái việc gì nữa. Proto je velice důležité, aby každý z nás, kteří investoval, kteří kreditoval tenhle ten projekt, byl zařazen do seznamu akcionářů společnosti, no samozřejmě s informacemi, kolik máme tam akcí a které, z které společnosti ty akci máme. Jo? Nhiệm vụ của các cái cổ đông của chúng ta là gì? Là đầu tư đăng ký vào trong cái danh sách của các nhà đầu tư, các nhà cổ đông và kết quả là sau đấy thì các mọi việc là do bên tập đoàn tự làm, tự tính và sẽ tính lãi. Proto je důležitá jedna velice významná věc, že pokud společnost vyjede na burzu a my si ty naše akci podrží a neprodáme, tak samozřejmě ty dividendy budeme dostávat každý rok podle toho, jaký bude zisk u společnosti. Jo? Như vậy thì chúng ta nhìn thấy đấy, nếu như mà cái số cổ phần mà chúng ta được nắm giữ, mà sau khi mà lên sàn ấy, mà chúng ta không bán đi, chúng ta vẫn nắm giữ lấy cái cổ phiếu thì có nghĩa là cái cổ tức thì chúng ta sẽ cứ nhận được mãi mãi, nên là lúc nào cứ công ty mà cứ chia là chúng ta lại bắt đầu là có cổ tức. Proto já říkám, že investování je velice zaujímavý způsob zárobku a teďkom je právě to období, že teďkom je potřebné využít tuhle tu možnost investovat do společnosti a připravit se na ten čas, který přijde po krizi, nebo já jsem si jistý v tom, že celý svět bude jiný, jak byl před krizí s koronavírusem. A každý rozumný člověk si dělá plán B. Nebo já si myslím, že ne každý se bude moct vrátit
k tomu zaměstnání, který mal před koronavírusem, ale je dobře mít plán B. A investování je velice dobrý plán B, nakolik do budoucna zabezpečí stabilní příjem rok co rok. Jo? Theo tôi ấy, thì tôi thấy rằng là trong cái giai đoạn này là một cái giai đoạn rất là khó khăn cho vì trong cái giai đoạn cái khủng hoảng của virus. Thì ở đây ấy, là cũng cái việc mà đầu tư của chúng ta ấy, cũng là một cái điều rất là đặc biệt, mới là một cơ hội đấy. Bởi vì trong cái thời gian này sẽ có những sự thay đổi về các kế hoạch về kinh doanh của rất nhiều người, và rất nhiều người sẽ bị ảnh hưởng. Và có nhiều người đang tính là sẽ đi làm cái nọ, làm cái kia, nhưng mà kết quả là gì? Ai cũng phải có tính ra một cái dự án, phương án dự phòng, tức là phương án B. Và cái theo tôi nhìn thấy, cái đầu tư vào đây, đây là một cái cơ hội rất là tuyệt vời cho cái phương án để mà chúng ta hiện nay cho tất cả mọi người để mà tự chọn, và để chọn sang cái phương án đầu tư này. Na poslednom slajdu bych vám chtěl ukázat perspektivu spolupráce se společností. Víte, teďkom existuje velice málo společností, které si můžou říct, že mají plán do roku 2050. 30 let dopředu. 30 let dopředu plán. To značí, že pokud tento plán bude realitou, tak my zo společnosti Skyway budeme spolupracovat ještě minimálně 30 let. A v tomto roadmapě je pod pobodu, jak už aj Vladimír říkal v té jeho prezentace, co by se udělá. Samozřejmě, že pan Junický bude potřebovat naši pomoc. Že to je ta perspektiva, která u mnohých společností není. Ale společnosti Skyway a Skyward Community, tato perspektiva je daná na několik desítek let dopředu. Čiže je potřebné se soustředit teď na jednu podstatnou věc. Povědět o této perspektivě čím více lidem, kamarádům, známým, aby vám v budoucnosti nevyčítali, že jste jim o tomto projektu nepověděli. To je zadání, že dělat investice, být lojální projektu, nebo tu je ohromná, velice veliká perspektiva na dlouhou budoucnost, na spolupráci. Jo? Một điều rất quan trọng ở trong này là gì? Theo cái roadmap của chúng ta ấy, thì có thể lấy là chúng ta đã có được một cái quãng đường mà vẽ trước, đặt trước đến đến năm 2050. Có một quãng đường mà tập đoàn chúng ta đã nhìn rất là xa rồi. Đấy. Rất ít một có một cái công ty nào, một cái hãng nào trên thế giới mà đặt ra được một cái chương trình mà dài đến từ giờ đến năm 2050. Có nghĩa là từ bây giờ cho đến năm 2050 chúng ta còn ít nhất là 30 năm để cùng đồng hành với tập đoàn đấy. Đấy là một cái cơ hội mà đã rõ ràng rồi. Thế là trong lúc này là không có một gì mà còn nghi ngờ nữa. Đấy, cho nên là tôi cũng muốn là các bạn mà có thể đưa các cái ý tưởng này, đưa cái về cái kiến thức này, những cái nội dung của cái của tập đoàn của chúng ta và cái chương trình hành động của chúng ta như thế này để cho mọi người cũng được biết, để cùng tham gia. Đấy, và tất nhiên là cái công việc mà tham gia này thì là một cái chương trình rất tốt, cho nên là chúng ta có thể trung thành được một cái chương trình này thì quả quả là một cái cơ hội nhất. Samozřejmě, že já dám tuto prezentaci například do vietnamčiny. Já se vám chci poděkovat za vaši účast, chci poděkovat Vladimíru, chci poděkovat tlumočníkům Teovi Hu, kteří super překladali. Střetneme se zase o týden a já se budu velice těšit, nebo určitě připravím nějakou další zajímavou prezentaci, že pověste vašim známým přátelům, že budoucí týden ve středu v 6 hodin po vietnamském čase opět se střetneme. Mějte se hezky,
přeji vám hlavně mnoho zdraví i hezký den. Thế này, tôi cũng rất là những cái hôm nay tôi đã trình bày xong rồi. Tôi rất cảm ơn ngài đồng nghiệp của tôi là ngài Vladimir Maslov và rất là cảm ơn anh Hiếu và anh Thế đã dịch cho cái chương trình của ngày hôm nay. Tôi sẽ chuẩn bị cho một cái chương trình, một cái webinar của cái tuần sau và hy vọng là chúng ta sẽ được gặp lại sớm. Đó, tức là trong thứ năm hàng tuần vào lúc 18 giờ. Chúng tôi sẽ có những thông tin mới và những cái gì thì chúng tôi có thể là sẽ thông báo tiếp theo. Và sẽ điều quan trọng nữa là chúng tôi cảm ơn các bạn đã có mặt tại đây và chúc các bạn nhiều sức khỏe trong trong cái thời buổi này và công việc chúng ta cứ vậy và tiếp tục. Đấy, rất là ok. Chào và thank you. Gặp lại các bạn.